الذي باللقاء قرب سلم مرتكو الذي باللقاء قرب سلم مرتكو قرب سلم مرتكو الذي باللقاء
balun joiko Lalimba tu adam nan nandum ladno ado. Alun beribu ne alun lebabapo Ya asaro nan nandum labanarako. Nur Nabi Muhammad di dalam alemujo dalam alemujo di situ jo bijo dalam pulau kamanyo bijo yang
orang di negari yang wasalapi nan ala basa akan kesengir orang di negari ada pedido si kanda Allah sabah jurilah kita menjalani ada pedido asikan Allah sabah jurilah kita menjalani indah pasamilu mungkin kalamu pada talata sampai